Ngaqda nar lafbuiq, ngaqma nar muiqseuq. Aqda aqpoeq jir, aqbawr jir lafbuiq, aqpiq jir muiqseuq. Ngar dawq smr jeq oeq jeq ngaeq nya taef nga. Taiq nar arciv civ ngaeq nya taef-a lawr, nymr taiq meuq jawrle mir arciv ngaeq nya, aqkaq, muiqseuq, lafbuiq, nar, manq khawf arciv narhaq nya ma. Ngaq zaq nar nyiq ghaq nar sanqbof sawr cof mae, nar smr ghaq sawr nuf-a siq. Nar nyiq ghaq nar garja mr-ir mae, tiq ghaq nar garja mr, tiq ghaq nar arbof sawr mr laer gur tiq jawr mae. Nar ngaq naeq nar smr ghaq jawr, aqli nyiq ghaq, aqbur tiq ghaq. Ngaqbawr mr dzaq-ir-aer nae janlar-aq, nar ngar 18 khof mr dzaq-ir nar, aqyawf naeq-aer 19 khof nar Miqyaer janlar ma. Miqyaer guiqlanq ni baqdanae ircuf shawr-eu teu khof nar ngaq-anr muiqlar tiqjeq-aq, ngar narni khav maqsiq saq lawr, ngaqbawr naeq-aer cae ghawq ni ircuf shawr nya laer ngaq-anr Miqyaer tar laer lavcuf naeqlaf. Ngaq-anr tov muiqlar, ngaq-anr siqlar saq lawr. Ngaqbawr naeq-aer cae-eu, ngaq diqdiq-aer cae-eu nar aqyawf caev pyawq taef-aer shar, ngar caev maqngeur aqyawf caev-aq. Nymr maqhaq-ir-a saq lawr, ircuf shawr taf nar maqhaq. Ircuf shawr taf nar tafler naqler-aer nae, tafler naqler-aer Miqyaer janlar teu aqjeq mirnae janlar laer aernar, heugar nae siqlar nya saq lawr. Ircuf shawr-ir ngae nan nae siqlar nya. Naqyuni ghae aqcawq-aer cae maqloq laer gar dawqmaeq maeq mae-awr, aqdui ha ircuf shawr-ir deuq maeqshi jawr nae lawr. Saqlaq maeq dawq khoer dawqtawv ngar or-anr jir uflar saq lawr. Aqyawfmaf ircuf shawr nar heulof heulof-a laer aqdui ha ircuf shawr deuq-a dawqmaeq maeq mae-awr, khoer ngar tiqdawq maqngaer ni laer nuima lafkhoer shardawv taq nae teugar nae muiqlar saq lawr nga. Nuinoeq nar Kalizaq geuflar taf nar par-ir khoer zawr ba nya saq laq. Nar Kalizaq maqgeuf-eu khoer-aq tiqjeq maqsiq nya. Teu 18 khof jawr lafkhoer lawr, zaqguq guq gawr tawr jawr lafkhoer-aq, tiqjeq iqbax maqsiq nya, tiqjeq maqsiq nya saq laq-awr. Tiqjeq tiqjeq. Nar Kalizaq geuflar nae ngar aer lawr-eu khoer nga nar ircuf shawr-eu taf nar, aqmyan ghawqni saqlaq dawqmaeq maeq khoer dawqtawvluf ngaq-anr or-anr jir uflar nar, khoergar nae juqlar-eu lawr maqjanr nya. Aqcawq-anr myavshuir maqshuir nya, aqcawq-anr jaqmyawf maqmyawf nya, aqcawq-anr mrmyawf maqyur dzaq nya laer maqngeur nar smr khoeq khawf nar khoeq coer maqsiq saq laq-awr. Aqjeq khoeq maqngeur, sheuqkhof khoeq-ir, pawqcoer khoeq-ir, khoeqdawr-ir, zawr ni khoeq coer-a. Zaqguq par ngeur mirnae pawqcoer hawr sheuqkhof dzaqcoer mir-aer khoeq coer-a lawq, yawqjeq yawq maqkhoeq-a, teu nyiq jeq khoeq-a. Teu nar khoeq jeq maqjav, teu nyiq jeq jav taef mirnae lawr. Siqnya lar nar ngar ircuf shawr-ir taf nar teu-anr maqjanr nya laer saqlaq nae dawqmaeq maeq khoer ngaq-anr or-anr jir uflar-aq jir coeni lawr. Lawr maqgha janr hawrlawr gha damqdzaq. Yawqha khaqdzerzaq naeq-aer Kalizaq pyeuf-ir nar hawrlawr gha jawr-a, hawrlawr lawr maeq-eu khoer dawqtawv ngar or-anr jaer nae khoerngae nan nar tav laer naqler nae juqlar nae, nuima tawr gar juq laer nae nuima naqyur ghae lafkhoer tiqjeq khawf jir maqsiq nya-ir maeq saq-a. Aqcawq mrmyawf lawr, maqjanr khof-a, maqghae khof-a, maqdiqsaeq khof-a, maqkhoeq khof-a laer siqlar ngaq-aer bae lawr. Nar heugar nae nar ngaqbawr naeq-aer cae khawf maqcae-ir-aq nga. Cae nga laer-a lawr, lawr diqdiq maqcae-ir-a, tawr maqghae khof-a, tawr maqjanr khof-a laer ngaq-aer bae nae heulof siqlar. Taqgar jawr-aq or, ngaq ma maqaer jircoer ni laqkhaq caer nya saq laq. Ba jawr lawnmr aqjox pyeuf-ir maqsiq, aqgar caev caev gha shaq maqsiq. Aqcawq yapir dawr nar ngar yapir dawr paq lawr, aqcawq yamar dawr nar ngar yamar dawr dawr can paq lawr, yawqha cawq lawr dawr tir taq mirnae lawr. Teugar jawrlar ngaq-euq nuinoeq khawf nar daer sar saq laq. Zaqdeuq khawf yawmuiq, zaqdeuq Kalizaq taef-aer pyeuf jir, zaqdeuq jir-eu aqdui khaq Kalizaq paw ir anr jir. Nar mr dzaq khawf baqdawr paw khawfni zaq khawfni lirluf maqluf tsawrdzaeq maqdzaeq aqdui khaq khar bi sawr lawr, tiqkhof tiqkhof aqyawf-euq maqar bi sawr pyur baf khoer jir. Armyav jir khawfni ngaq-anr bae awqcawv cawv-awr maqghae nya saq laq. Armyav jir-awq laqkhaq caer duidui nya ngaq-anr bae aqyawf khar bi dzaq taq khoer lawr. Zaq jir yawqghaq navluf ni tawr mr dzaq nya, har maeq lawr tawqtawv ni lawr dzaw za nya mirnae. Laqkhaq caer duidui mir-a saq laq-awr ngar teugar jawrle-a or, laqkhaq caer maqaer jircoer nya de, maqaer jircoer maqngeur maqpar aer nya mir-a saq laq-awr jir mir-a. Aqbur deuq jir Kalizaq maqngeur nar maqbi ir mawf nya nga. Ngaq sharnoeq noeq lawr. Muiqlar tiqjeq nar laqkhaq caer tiqjeq nar aqdui khaq Kalizaq tiqjeq taef nga. Guiqlanq shar khawfni lafbuiq nar aqyawfmaf cuqcur ni shar-ir-aq guiqlanq shar gha khoer maqbyawq-a saq laq-awr. Nawr aqjeq khmqmaq lawqmur jircu ni khawqjeq shar taq nae tiqbyan ni shar dav taq nae bidzaq khawf lawr. Aqyawfmaf cuqcur ni tiqghaq dawq tersar maqgaq, safghawr maqgaq, aqjeq tsawrhaq khawf lawr. Nar aqdui khaq Kalizaq nar aqjeq mirnae-a laqkhaq caer lar jeq aqjeq gar mr-awq dawqcar car car mr mirnae laqkhaq zawr caer nya nga saq laq, ghaq zawr anrlar nya lmrbof ni lawr. Armaf mafmaf-aer mr aqjeq mr khawfni, aqdui khaq guiqlanq shar aer khawfni dawqcar car car armaf mafmaf mr mirnae, uirlov khaqlo-a laqkhaq caer tavni laer mr mirnae ngaq-anr laqkhaq caer duidui nya. Miqyaer gharduq lawr aqjeq mr-awq ngaq-anr awqcawv cawv-awr maqghae nya. Ngar tiqjeq maqnga, ngar 20 khof dzaeq-ir maqsaq laq. Tserbymr tiqbymr laer khawfni ngar nuima keuv-awr nae lawr. Ngar nuima mr-anr maqsar laer laer noeqdar nya nga. Mr mawf laer jav nya lawr. Nar tserbymr tiqbymr mr khawf laqkhaq caer nga, Miqyaer gar mr aer-aq tiqjeq coeqlar maqsiq nya saq laq. Aqjeq-awq bifnaeq mawf, aqjeq-awq janr mawf mir-a nga. Aqjeq bidzaq-awq ni or myav bidzaq jir nga lar nuima maqcawv nya nga. Aqjeq ghawq bifnaeq mawf, aqjeq ghawqjanr mawf, aqjeq mr mawf-aq. Miqyaer gharduq-or teumyav myav aqjeq mir bifnaeq laer arcuir cuir maqnoeq nya saqlaq nga laqkhaq caer teu-aq arcuir taef caer maqngeur nya. Miqyaer-eu gar mr khawf lawr, aqjeq mr khawf ngar coeqlar maqsiq nya nga. Pyurbaf yumq khawf aqjeq janr khawf lawr, ghaq maqaer, pyurbaf paw maqaer, yawqjeq nav-awq ni hawrjoe mae nga laqkhaq caer mya. Miqyaer gar mr aernar, teugar jawrle-a nawmaf jir ngamaf par sheuqghae lawr. Nar nawmaf par mawrdzoer jawrduq jawrzar jir yawmuiq par bifnaeq laf Aqda Miqyaer lawr. Uqduq tanqnymr-eu tseuvtseuv hawrjav, ngar tsawrmawq mawflar-awq ni dawq gav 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 ir nya nga saqlaq.